Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Bedisi mwana woopsa kwambiri amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo lero ndiye ndiswa usakhala masewera nditumbula lero ndiye ndigaya chifukwa ine zimandipweteka ndikamaona dziko ili la Malawi likupitirirabe kukumana ndi mavuto chifukwa cha anthu akuba. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni Amalawi dzulo ndinangoyiyamba nkhani imeneyi ya anthu okuba amene akudiriza dziko lino, andale amaoneka avalavala masuti, anthu okuba amene wawa, ndipo awa amene amaba mwina ngati mawiri bala akuba zinthu zina zazing'ono amene wawa si okuba yayi, anthu amene anthu osowa amene amangofuna apeze kenaka kuti akagule ufa, koma mbava zenizeni zili mboma. Ndipo akanakhala kuti tili ndi ACB yamphamvu yomanga anthu enieni okuba monga amene amanenera Malemu Chilima kunena kuti kumaula, kuchichiri, kuzomba kuzakhala enieni okuba nkhuku azatuluka m'Malawi muno zinthu zili bwino, koma anthu amene amayikirana kumbuyo. Ndipo anthu andale wande anthu oyipa kwambiri amene akulipangisa dziko limeneli la Malawi, dziko limene Mulungu analidalitsa ndi china chilichonse, koma likupitirirabe kusaukirabe, likupitirirabe kumapempha chifukwa cha anthu andale. So dzulo tinayiyamba nkhani imeneyi ya anthu andale amene akumafuna kumapeza makontrakt kudzera kumphamvu, basi ati chifukwa choti iwo ali mboma basi azivutisa anzawo, ndi awo akumapempha kunena kuti azipanga mabizinesi okhaokha kumulanje uku ku JSEED program. Ndiye leronse tikupitirira ndi program imeneyi ya anthu okuba, chifukwa ngati kuli anthu amene aso akudirizanso boma ili komanso makampani osiyanasiyana ndiye ndi ma procurement officers. Ma procurement officers ndi anthu ena mwa iwo amene ali pa mndandanda wa anthu okuba, amene amapangana ndi anthu a bizinesi, amene amapangana limodzi ndi mabwana awo ndikumatenga ma 10%. Ndizomvesatu chisoni kunena kuti kuli anthu amene amakhala ndi mtima ofuna kuyamba mabizinesi ndipo anachita register, ali ndi ma license, ali ndi ma certificate, koma ndikukuwuzani ena mwina athapo zaka 10 pakananso kungonyanyala kuti ndingosiya, chifukwa chonena kuti every time umene amayamba iwo kuchita apply akaona kuti kwabwera contract, kwabwera business mu news, olo achite apply motani samatengedwa. Kuli eni ake nkhalakale zimene zimati akangoona kuti kwabwera contract kapena kwabwera china chilichonse chokhuzana ndi business, amene onde amene amapasidwa. Iwe amene ulibe zina, amene ulibe ma connection ndi andale, palibe chako chimene chingayende. Komanso amene ulibe ma connection ndi wa procurement ndi mabwana, palibe chimene chingayende. Kulitu ma 10% amene amaperekedwa, ndipo nthawi zina contract imakhoza kukhala yoperekedwa ndi ma conditions. Aku procurement omwewo, mabwana omwewo amamuimbira munthu kumuuza kuti ulembemo mwakomo ulembemo zakuti, kapena ngati munthu jawalemba kale iye ujama akachitenga ndikuchiona ndikumuimbira iwe walakwisatu pakuti sunayikemo chakuti uyikemo chakuti kumuuzira munthu ujama eso. Tathamangani abale muende mupite makampani osiyanasiyana, zipatala zosiyanasiyana, mukapeza kuti nkhalidwe umene ulimo makamaka ku Kamuzu Central Hospital kuli a procurement okuba kopsa, mabwana akumene okuba amene akumagwirizana ndi kampani ina yake imodzi 10 years itu imangochita yomweyo kumangogwira ntchito yokhayo, kumachita procure zinthu kumakachita supply zinthu ku Kamuzu Central Hospital, kampani imodzi. Yeti mukayang'ana ndandanda wa ma vendors
kuli makampani osiyana-siyana ndipo kampani ya nzeru procurement officers anzeru amanena kuti amene mwapanga ujeni supply niyo zinthu mwina kwa mezi imeneyi tiyapaseso anzanu tiyeseso anzanu ndiye kuti in so doing ndiye kuti tikuthandiza each and every individual. Komanso pakati apo kunali magawo kunena kuti achigawo chapakati amene ndi ya business azipanga supply ku chigawo chapakati, achigawo chakumwera azipanga amene amakhalanso kumeneko azipanga supply business kumeneko, chigawo chakumpoto eastern region choncho. Koma pakali panopa munthu akuchokera ku Nsanje ndikukapereka zinthu ku Chitipa, akuchokera ku Nzuzu kukapereka zinthu ku Mangochi, akuchokera ku Mangochi kukapereka zinthu ku Mwanza chifukwa cha corruption. Andi ini madabwa kunena kuti why kumalawi kunoko tinakhazikisa bungwe limene la ACB ndithu kukamuzu Central Hospital ndiye kumeneko ndiye kuli chisimo kuli khalidwe loyipa kwambiri anthu aku procurement amene akupanga madiru ndi kampani imodzi imene sitikufuna kuyiulula panopa koma zina lake ndili nalo. Kampani imene indi imene ikupanga madiru ndi anthu aku procurement kukamuzu Central Hospital okha kumangopanga yemweyo olo munthu utachita apply motani utachita qualify china chilichonse siumatengedwa chifukwa chani? Wani kuli 10% amene akuluakulu mabwana akumajera ma department osiyana-siyana makampani osiyana-siyana. It's not only Kamuzu Central Hospital but we have other institutions amene akupanga khalidwe limene lili. Mukapita ku Eskom mupite ku Eskom mukaone mmene kulili khalidwe lache la ku Eskom. Andale alowa ku Eskom kumagula zinthu ndikumalipidwa asanachite supply zinthu zija. Kulidi kumeneko mapolo, kulidi kumeneko zokhuzana ndi zamagesi zosiyana-siyana anthu amachita kupasidwa macheke onenepa, macheke aphamwamwa koma ntchito sanagwire. Zamarepu muone ndipo kumalawi kuno ndikophweka koopsa ziko lomvesa chisoni kuwaona anthu amene akubawo ndi amene akumangidwa osiyana. Amene akumangidwa ndi anthu amene mwina angosowesa mwina njinga kamanso mwinaso njinga yonamiziridwa. Inutu munati mupite m'maprison mukamve milandu ya anthu amene ali m'maprison mukamve zifukwa zimene amangiridwa iniyo kumatuluka nsonzi. Anthu ambiri amene ali mu ndende ndi anthu osalakwa ena kungonamiziridwa ngati mkulu wina wake waku 49 kulilongwe uko chakwa senti uko anapezeka kuti anali gulu la anthu awa amalondera usikuwa awa amaena kuti ainkata awawa amapangisa kuti makomo kapena madera muzikhala chitetezo. Basi kungogwidwa ndi apolisi nkhani yake ati Wilibala otchulidwa umwana kumutchula iyeyo kuti ati waba katundu wa 60,000 tikunena pano wachajidwa 7 years. Koma anthu eti wokuba eni akuyenda mtaunimu amene abandalama zaboma amene akudiriza ziko lino akumayenda scot free ndi ziko lomvesa chisoni. Nkhani yanga yachiwiri ndikuyenera kuti ndikhale limodzi ndi anthu achitetezo. Tikati anthu achitetezo tikunena akwame ngakhale analanda anthu malo ku Kasasire uku ku Nkatabe. Koma ndikufuna ndinene chilungamo kunena kuti ngati ku Malawi kuno kuli anthu ena amene akuzunzika ndi men in uniform. Tikati men in uniform tikunena ame, apolisi, aprison. Makamaka aprisoniwa ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo ku ameso kuli anthu omvesa chisoni kwambiri. Ku polisi kumene kundiye nyanyi anthu amene amalandira salary yonyenyeka, salary zonyenyeka. Kumuona wa polisi akuperekeza president ali pansewu mvula ikuvumba tumonga mene zikuchitikira ngati ku Blantyre pa ujeni pa game paja. Awa asite
amene akumatolera toll fees ta parking fees alibe olo nyumba. Mvula ikamavumba amakhala mpaja nsikana ndikumatolera ndalama. Alibe manyazi a Blantyre City kunena kuti mwina angomanga kena kache kuti munthu uja azikhalamo nthawi ya mvula azitolera ndikumasegulira anthu. So ngati kuli anthu ena amene akuzunzika kuopsa muno Malawi ndiye ndi a Malawi Army, a polisi komanso awa a prison kuyang'ana masalale yawo eniyo mukhoza kumalira. Anthu amene ajawo akuzunzika koopsa ntchito imene akungogwirira kuti nanga tipanga bwanji. Ndipaja mmamva inu kuti wa polisi wina waziombera, wa ame wina waziombera, wa prison wina waziombera chifukwa kumene kuja ndiye kuli makatapiratu. Anthu akuzunzika koopsa kumene kujago. Kaye pakali panopa mabwana alowa chiwewe akangomuona munthu kuti wapita ku private duty ndalama yache akumagawana hafu ndi bwanawo. Tikunenatu awa ame a polisi awa prison up to now even olo ameki ajawo sana apase ndalama zawo ku Lilongwe Central Region anabero zona kumene koko kumekiko mukulephera kuwapasa anthu ndalama zawo pakana lero kuchokera phase 1 phase 2 pakana phase 3 simunapase. So lero ndikufuna ndikhale nawo limodzi ndiamvere chisoni anthu amene wawa ndi alankhulire anthu akuame awa akukwezedwa mapromotion kupanga mapromotion a dilu. Ndipo tu Malawi ametu inali kaletu inali institution ya discipline. Lero mukamamvesera kumene kumuona kuti kuli mapromotion angopasana pachibale okhaokha mapromotion. Mpolisimu muli mapromotion apasana okhaokha. Ku prison kundiye kumene kokumakhangalikandi kuchimbuzi anthu aje uniform yawo yokupsya ngati iyo alibe china chilichonse ngati ali ndi chinthu chabwino chimene chimaoneka ndi anthu ako prison ndi futitu kapena pistolotu koma kuwang'ana amene kana sankha uniform imeja ni ndani yokupsya olo sapato zawo zosakongola ngati izo aku prison ndiye uyang'ane zinthuzo munthuyo akhalenso kuti ndiwosaoneka bwino akhale kuti alibenso china chilichonse ndi mavuto tu okhaokhatu. So ku ame kuli mavuto ku ame. Tikunena panopa ati anthu akudandaula za mapromotion kuti sana angosankhana okhaokha pachibale ndi apaso kwabweraso inatu kungolandira mafoni kunena kuti aliyense pakale pano apereke size ya tracksuit amekondwerani ali commandate vala ma tracksuit atapereka aliyense size yaje angonaso kwabweraso mafoni so kunena kuti tathokoza kwambiri kuti aliyense wapereka size yake kuchokera khandi kumoyale khandi ku Kamuzu Barracks tathokoza khandi kuzomba aliyense wapereka size ya tracksuit yaje tafuna tikuuzeni kuti aliyense timudula 150,000 kuti alipire tracksuit imene zona boma lachagwera limenelo. Munthu sanakonzekere budget ina iliyonse yogula tracksuit andi zovala zakumene kuja zambiri zimayenera kuti ziperekedwe ndi aboma ziperekedwe ndi boma. Lero akutenga 150,000 munthu amene ali ndi salary yonyenyeka kale ati amudule 150,000 ya tracksuit. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Amene akunjoya kunoko ndi andale amene akunjoya akumaba ndalama zaphamwamwa kumangunjika mmakomomu koma ayi ndithu osamangidwa iyayi. So ame akudandaula ndipo ambiri akundiyimbira mafoni kudandaula kunena kuti ife sitikuziwa kuti chinatiloza ndi chani kuti tikalowe kumene kuku andi mukayang'ana amene akulandirira ndalama ame maiko osiyanasiyana mu Africa momuno even ku Zambia ku Mozambique ku South Africa kunoko ame yathu ndiyomvesa chisoni. Polisi yathu amachita anthu kumaoneka osiririka a polisi akukongola kaye azimayi atavala zovala zabwino koma ayi olo magalimoto amene magalimoto manyaka okhaokha
ndiye ukakhaso kuti mwina wafusa zimenezo ndipaja umatumizidwa iwe kumala katu ndipaja umatumizidwa iwe ku Chizumulu Island kaye ukhale kuti siwe wa mtundu wawo padakali panopa malinga ndi kusankhana mitundu kwakulaku uziwe kuti iwe ndi shauli yako. So uthenga umene ukupita kuja kumachedwa kwa wamkulu wa ame ndionena kuti anyamata ako akudandaula kwambiri, akukudandaula khaza zimene ukuwapanga, akudandaula kunena kuti kuliso pano segregation, kusankhana maudindo osiyana-siyana, anthu okuti ndo osaphunzira, ana okuti angobwera kumene koma mukuachita promote. Kodi amene apasidwa ma promotion yoto ndi ana amabwana tu komanso okuti sanathe chaka, koma amene akhala akuchita save muwame momo kwa nthawi yayitali pakana lero lisanapangidwe. Khani yomvesa chisoni ina ndi ya ku Queens ku 6A kanga 6A pakale panopa mapatient ambiri auzidwa kuti azipita mmakwawo azabwereso Easter ikata. Koma iri zikwiri ine sindinambe ndamvapo kuti chipatala chimakhala ndi holiday, koma boma ili lachakwera mapatient akuuzidwa kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Munthu kuti ali admitted ku chipatala ndi dzulo kunali round anayendera dzulo mabwana. Kodi anthu akuzunzika ndikumahawi kulotu chipatala cha Queens cha madokotala auza mapatient kuti werukani muzipita. Ine likalazuka zilikanamadira kuno makolo alandilakwira munthu osauka alibe ndalama zote kagulire mankhwala kuchipatala ndiye mukumuuza kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Ayi Mulungu akuyendere mwapaderadera. Azanga tatavanganimuzaone kumahayi kuno. Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village kwa Kenneth Kavumwe, box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.